Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mnyezi Mungu naridjaze heri, yamtukuzeni, yaritukuze sontsi pia, yaripvuwe ne ze roho mbi zahe ze hanywa za sumu. Watukufu, ndo umba Mnyezi Mungu ike ranyi reze fami, mshelewa wa nono, nganyi wa nono, ho handza hahe Rabbal Alamin, Mnyezi Mungu yarirehule ne makariboshi no wandza ze roho mbi, he kudratillahi ya Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu yadjaanlie ukaya mdjuha wa nono, mshelewa wa nono, ranyi reze fami, ho handza hahe Rabbal Alamin. Watukufu wa Jamalif, leo usiku ikao, wa alaikum salam Mari Madji, wa alaikum salam ma sœur Mama Nadia, leo usiku ikao la plupart yaho wa Komori wontsi pia, rwalo iho Komori rwalo hunu, wa alaikum salam Zalfata, ngwadjihundrao malahoni, yapvo ngari amini uka owindji ngwadjo udunge message yahatru, wakati ikao, usiku usufanya dimanche, usiku usufanya samedi, sha usiku wa leo, unu usiku spécial ikao, haini mwanadamu udjo ndjia, wifa hayu, wa alaikum salam, wa alaikum salam, Sandi Zainaba. Haini mndru udjo ndjia, na partage ye direct, na partage ye message, wanadamu wontsi pia wadjuhe wangalie, wa alaikum salam, Ma Naim. Watukufu wa Jamalif, eza mwando ndo uomba ze dua ike mdjuha wa nono, mshelewa wa nono, ho handza hahe Rabbal Alamin, Mnyezi Mungu yadjaanlie ukaya ranyi rasi, haina mwanadamu Isilamu, haswa haswa ndasi wa Komori, ike kheri na baraka ngiyo malahoni hatru. Wa alaikum salam, Nasima Atumani. Watukufu wa Jamalif, comme d'habitude, si uonesa eze ndo nayi, ezipviro nayi, hosoni mwa ze fami, raili wariconfier, warambia ili ruwane nizo, ili zichange. Wariconfier, warambia ili rizambe ha mastehi. Wariconfier, warambia ili ritsipve mndru sheo sha rambe ili zichange. Ye ulo na fikira uzifanya yatsizifanye. Wa alaikum salam Bakar Nesrin, wa alaikum salam Mari wa Rajab. Watukufu wa Jamalif, comme d'habitude, karina uparo djohenda hata rizie ka kariwana ne zembi. Na si ye différence ndo ukaya karina ukasa na ndrongoo djina. Ha ukaya, kaina uparo djo kiri like pvanu ka karilawa. Ngaridjo ulawa, ibidi haini mwanadamu, wi Hadi Bakar, holawa duniani yahentsi mapicha mema, itsa ido hamba ula haka mbabufu. Wa alaikum salam Karima Mbaye. Wa alaikum salam Mohamed Mana. Sha itsamba ukaya, ula haka mtsovu adabu. Haka upvua wandru sheo, haka uvumbua midji ya wandru, haka uvumbua madzina wandru, haka uvumbua fami za wandru. Sha ika mndru hamba woyi haka uwana ne zembi zaka udjiri, hauka wanashe hatru ngwasufreo, emazababi ngwasufreo, wadzadze hatru ngwasufreo, haka uwana nizo ili zichange. Sha ho hudja pvanu mndru yavumbue dzina la mndru, yavumbue mdji wa mndru, yavumbue fami za mndru. Wandru wadjuwe ka ila nde fami ya fulani, wallahi na Mnyezi Mungu uwo tsi Usilamu. Wa alaikum salam Siti Said Ali. Watukufu wa Jamalif, ngarenda harumwa ze sujet ikao ndo rilo nizo pvanu. Haina usiku wanu wamba hasha ze sujet zidjao za lourd. Oui! Wanadamu ngwao wapeu. Wanadamu ngwao wapeu. Wanashe hatru ngwa dégageo. Wahundru mndru ikao udjo wana nizo, pvatsina upatsa wandru aibu. Pvatsina uvumbua midji ya wandru. Nando, Thuram. Watukufu wa Jamalif. Sujet ya mwando ikao, harumwa ze sujet za rahantsi pvanu, ndo umwambiani ya ukaya, woyi fundi, ikao wendji wo udjua uvumbua mafundi nayi, wo udjua uvumbua madzina ya mafundi, wo udjua uvumbua madzina ya wandru. Mi tsidji uvumbua fundi nayi, wala huvumbua dzina lahe nayi. Djilika mafundi wendji walo harumwa entsi ya Farantsa, nana wendji walo iho Komori, warendao eza Musa na Firauna. Na mi ze dossier zahao pia la plupart yahao, ndjadjo subuti nambe ngamvumbuo dzina la fundi pvanu nambe ngamumsalise. Wala ngamumvumbuo nayi. Sha ngamdjo hamba ezi trendwa ikao ndo yafanya, waye waye yadjidjuwe yatsahe solution. Sujet ya mwando woyi fundi ikao, Hauka riparo hamba sujet hama nda inu. Fundi ikao yabilisi mwanamshe hatru harumwa mdji wa Marseille. Ye fundi yo uka Marseille, hau yo uka Paris. Boum Ahmada mon frère Zainu. Wallahi na Mnyezi Mungu. Ngamuamini uka ngasi wendji. Ngasi harumwa réseaux sociaux. Haini mdru ngena namna ya urongowa. Ngapvo warongowao ha utsovu adabu. Ngapvo warongowao ha sitara. Ngapvo warongowao ili zi change ha mastehi. Wa alaikum salam Hadidja Abzed. Watukufu wa Jamalifu. Msamdji yapvo nganyi 40, s'il vous plaît, partagez. Woyi fundi wa dini, ntsina hamba yo uka Marseille. She mwanamshe hatru nge Marseille. Ntsina hamba yo uka Paris. Ngamdazo kakani vumbo mdji. Na mbaki ya mpolomiki nyi mafundi. Mbloke heze fikira. Haukaya wendji wahanyu, eka ramba ndrongoo za mafundi, ngiyo tafauti na wanadamu wendji wako vumbwa mafundi, wao wavumbwe madzina hau wafedhehi. Wao wavumbwa wandru hau watsoza adabu. Sauf moi, tu iras. Ye fundi woyi ngamuamini ka média zindji. Oui, bonjour, Abubakar Madji. Média zindji. Eka waka wadjuwe fundi woyi, wallahi wadjo msisa harumwa le bango la Facebook. Nana ho mbenua wadjo mbenua. Thuram nge tafauti na ndrongoo djina. Ngamdjo mrongoze fundi woyi. Oui, mtsama Mngu. Mtsama Mngu. Woyi fundi ya baibu mwanamshe hatru ikao yadja nyumeni mwanamshe hatru ngena 2 ans rangu yahadja. Ye fundi woyi haka ufréquenter ndaye naye, subhanallah. Badala yaka ufréquenter ndaye ne mwanamshe hatru, hamwambia ya ukaya ngudjo mlola. E mwanamshe hatru hatombe enceinte. Ye fundi hamwambia ya ukaya towa. E mwanamshe hamwambia ukaya kapvatsi ya djamanga, ya mira, reka hamiri ho tsumba, reka mwana mna haramu, yadjo amba ngutowo. Wa alaikum salam Nasser Saleh, mon frère. Ola fundi wola, hamwambia ya ukaya, mimi ntsina udjua ureconnaître mwana mna haramu. Hudjua ndro ukaya wo mwana mna haramu. Oui, Madina Ima. Hudjua ukaya zina kazifanyishiha. Hudjua ukaya ye mdru yafanya zina yo uremwa mbuda djana. Hau hafuliwa bwe. Nawe ngawe na mdrumshe. Ibidi ufuliwa bwe. Namnadje utsudjua ureconnaître mwana. Na wewe hudjua ukaya zinu zina ngondo wazifanya. Ngaridjo hudja harumwa ye message. Ndrongoo hama nda zinu, mi tsandza ndo amba ngamparo kote ndrwa djina. Ye fundi woyi ndja mpara raili ze ndrongoo zarendesheha. Sha ngamdjo pvanu nimwambie message. Wa alaikum salam Irham. Yo nde message ya mwando. Message ya pvili, mwanamshe hatru Mmaore. Djeli kasi udjua hamba mwanamme Mngazidja. Djeli kasi udjua hamba mwanamme Mndzuwani. Djeli kasi udjua hamba mwanamme Mmwali. Mwanamshe hatru Mmaore ikao ulona wana walo wandru maduhazi. Oui, Lida Ibrahim. Ulona wana walo wandru maduhazi. Yadja yadjua shababi ufanyo hazi en Bretagne. Wa alaikum salam Asadi Abdo. Yadjua shababi ulo en Bretagne. Shababi ufanyo hazi, shababi mfanya hazi, ulo namna ipvandre kufanya hazi. Oui, Haidari Fatima, wa alaikum salam. Partagez le direct. Ye mzade Maore ola, ngena mdrume wahe, mdrume wahe woyi uka Mayotte. C'est vrai, ngasina 5 ans à 6 ans, e mdrume wahe kadjadja Mayotte. O wanadamu walo hula pia, ro wa Maore, hama ndaye, wafikiri ke e mdzadze woyi ngena mdrume, ani katsina mdrume. Wa alaikum salam Yusufu Mahamud. Wafikiri ka ye mdzadze woyi katsina mdrume. Thuram yenda haraka ukaya raha kutsu détailler ye sujet. Ngaridjo détailler, baanda sha woyi ngaronesao ye sujet. Hadja hafanya mandzaraka. Nasi ngaridjo ka mandzaraka yo badala ya ukumbi. E mandzaraka yo sawa na ukumbi. Oui, salam Ibrahima Amina. Ce qui se passe, c'est quoi ? Oui, c'est Tidiane. Ça va se savoir. E mandzaraka ifanyishiha. Ye shuhuli baanda ihisa. Oui, Mounir Adams, salut. Ola mdrume ha débarqué. Ola yalola e mwanamshe hambilwa yarohe. O wana wa menacé. Oui, salam Hadji Rachid. Ngaridjo hudja harumwa e sujet. O wana wa menacé baanda mbaba hawo hadja. Pvale mdrumshe hambiye mdrume, yastahamili, e mandzaraka ifanyishihe, eka isa ifanyishiha, harenge ze mali, yapare mdrume yadje hunu Farantsa. Ngaridjao harumwa e sujet. Watukufu wa Jamalif, raredjadja harumwa ze sujet zahatru, ndo umwambiyani ya ukaya, Karina uziya ho wananizo nezi changer. Wendji wamba ukaya Thuram uhadisa depuis longtemps kazitsu changer. Ngamuamini ukaya ngazi changeo wakati ka Mnyezi Mngu Jabbar nde mwenye changement. Ngamwambo ili wanadamu waelewe ukaya ezirendeshehao zo tsi ndjema. Watukufu, ngasina mwanamshe hatru ikao, e mwanamshe hatru woyi halatsa e carte de séjour yahahe. Halatsa e carte de séjour yahahe. Katsuheya ndro sha ketsina mana nimbenuwe, sha yo udjulwa he le dzina la Rashidi mwana Aliya. Halatsa e carte de séjour yahe usiku wa djana ujuzi, ikao ntsini yo pvanu, sha tsiparwa tserewa le foto unu Marseille. Rashidi mwana Aliya, halatsa ye carte de séjour yahahe. Ye umdjuo, hau yeka haona uka we mwanamshe Mngazidja. Rashidi mwana Aliya, ikao halatsa ye carte de séjour yahahe, nana ye carte de bus. Ye carte de bus itsokaziwa mwana Rashidi. Mwana Rashidi. Tsokandza ripvuze mbapvi yo rimwambieni ukaya, e mwanamshe hatru yalatsa ye carte de séjour yahahe, udjulwa he le dzina la Rashidi mwana Aliya. Rashidi mwana Aliya. Halatsa ye carte de séjour yahahe, nane carte de bus. Watukufu wa Jamalif, raha redja harumwa eze sujet zahatru. Ndo mwambiani ukaya, ye shuhuli yahe mtukufu Hamada Foshoa, iliyo le 14 octobre, insha Allah, ikao nyi wanadamu ikao mkaushiya ye la salle yahe shuhuli yinu ikao, eze sambusa ziraportewa rizamba juzi, ikao ze sambusa ngazifanyishihao hula la Vie Station. Harumwa midji, ye shuhuli yahe mwana wa Hamada Foshoa, le grand notable, mwanadamu ikao wa roho nkuu wa roho ndjema, ukohandza o ulanga, ukohandza o ushababi, rimwambiani ka ye le 8, insha Allah. Ye le 8, insha Allah, le 8 octobre, nde ze sambusa ikao zikandza zifanyishihe ze ndzia za Flespiat, ngazifanyishihao iho la Vie Station. E la salle ya la Vie Station. Ye shuhuli ya Hamada Foshoa. Watukufu, raha redja harumwa ze sujet zahatru ikao, sujet vraiment zilo très important. Zilo muhimu, randzo dje rizambe, comme d'habitude. Oui, Dunia la Souriante, wa alaikum salam. Watukufu wa Jamalif, rimwambiani ya ukaya, yeze sambusa zahe shuhuli yahe mwana wa Hamada Foshoa ikao ye shuhuli wiyo ngiyo le 14 octobre, eze sambusa ngizo le 8, e la salle ndiho la Vie Station. Watukufu, ngaridjao na umonesani mbapvi, na mfuradi mtiti, nge wakati yo, ridje harumwa ze sujet zahatru. Hauka ye mwanadamu ika ngarimvumbuao, si karandza riziye. Hauka ridjo handza, o wanadamu wontsi pia walo Farantsa pvanu, wakedja Hamada Foshoa. Ye roho Mnyezi Mngu yamba. Oui, Fatima Shamfu, alaikum salam. Ne roho ndjema Mnyezi Mngu yamba. Ridjo handza walo na ze doctorat. Ridjo handza ma grand notable. Ridjo handza wasoma, wake Hamada ye, wandzo ulanga, wandzo wana. Watukufu, tsimwambiani kiswa yafanyishiha dans y a pas longtemps. Ikao, wendji walo harumwa entsi inu watsona midji, hau walo na midji, sha watsona famille. Eka ramba kwatsina midji hasibabu hindri, nde mdru ikao nge Farantsa, yo hundrwa ni taabu, kana uhundra mdru wa famille ya muhimilie wakati ikao katsina famille. Kana uhundra wo mdji wa muhimilie wakati ikao ngasina ze roho mbi. Mwananyasi ikao, yadja Farantsa, yabahatishiwa, yaparisiwa, hunu manga, iho Saint-Charles, yarengwa yapvehwa baanda katsina kartasi, o mdji wahe wazidjuwa kwadjadjuwa. Katsina famille hunu, o wandzani kwadjadjuwa, eya djuha ndo. Ede wanadamu walo hunu, wandzo wamba ngwaona mahaba ne ntsi. Eya djuha ndo. E bado wanadamu walo hunu, wambao wandru ma solidaire. E bado midji kwadjadjuwa, eya djuha ndo. Hamada Foshoa. Hatsoparwa mna coup d'appel. Ya uka ngapvo mwana Mkomori. Yadja yarengwa, yabahatishiwa, utsona kartasi, yapvehwa ikao ngwandzo asuswa Komori. Il est le seul. Yadjuha, yatsaha avocat, yenda yatowa ye mwana Mkomori uwo, o mahalani ikao ndo yatlilwa. Na uwo nge harumwa mdji. Wo kadja pvuha Fumbuni, uwo mwana Mkomori. Mdru hama ndoyi, yatowa ze mali zahahe, yenda yahimilia, shababi, utsona mba mndru, utsona fami, utsona hata mndru ikao udjo muhimilia, hau ya msikiniye, na pvo mdji wahe wazidjuwa. Wa alaikum salam, Mansur Hanifati. Eya djuhando Hamada Foshowa. Yo nde mana mimi twila mweka ngamrongoo, ntsina uziya ho mvumbuwa, hauka kangari mvumbuwa o, si uka content. Hauka ngaridjisenteo ma sécurisé. Ngarilambwa uka ngasina mbaba hunu manga. Ngarilambwa uka ngasina mndru ikao urifikiriyo hunu manga. Mndru hama ndo iwe mndru ikao, wandru mwombela dua hawaswili hadju, djanyora hauka pvo sontsi piya ngaridjo uvuka. Yo nde mana ikao heni wakati ndjo dja pvanu ntsina uziya honesa ze ndjema zahahe, baanda ngulozo ye mwana, ye shuhuli ngiyo le 14 octobre. Ikao ye shuhuli yaifanya uloze mwana hahe, ngiyo harumwa la salle ya Lwekane. Pvanu Mazamo dju. Nano usiku ndo usiku mdjuka uona shuhuli djuka ukana dunia. Hauka we ihandza yandziwa. Mndru ikao udjo andzizo ulanga. Yandzize mwana utsona mba mndru. Yandzize mwana utsona fami. Oyi mndru kamlatsa. Wandru mwombela dua Mnyezi Mungu yamwendjezeze umri mle. Oui, mon frère Swali Mboreha. Mndru womba Mnyezi Mungu yamwendjezeze umri mle, yo udjo sikina owatiti, yasikiniye ye ulo yatima, yasikiniye ye ulo ndishe. Bayi Hamada Foshowa, ngaridjo umwandza rimwandzize, ridi rombe Mnyezi Mungu yamheze daraja ya hadju, ikao wanadamu wanu walo harumwa entsi inu wake hama ndaye. Chapeau. Rari djadja harumwa ze sujet, ngaritrilao le djimbo lahe mwana hahe lahe harusi, ili mtso senti ya ukaya, e mahaba he mwanadamu woyi, yanu kana udjuwa uzilihaniha, ngadjo uka continuité, hau mtukuza, hau mwandza, hau mwandziza, ikao ngarilindao wanadamu wontsi piya, ikao le 14 octobre, ndo ukumbi wahe mwana hahe, le 13, insha Allahu, nde mana midji, nde maulida, insha Allahu. Omlazo mwana, nde le 13, ne mana. E le 14, nde maulida, no ukumbi. Watukufu, alaikum salam, belle-sœur Catherine. Watukufu, ngaridjao mwishe mna mfurahi, nge wakati iyo, ridje harumwa ze sujet. Hauka mndru hama ndoyi, wanu kwazia umtukuza. Yo nde mana ikao si wasaya, ye shuhuli iyo ngedjo uka tarehi, riamini uka hata ngapvo walo Komori, wadjo ka udja hunu, wirashima bwana, he roho ndjema he mwanadamu woyi, bahi ndjema za mwana mndru kazirantsi, kazipvadingo. Hamada Foshowa, halele, handza yandziwa. Ye shuhuli yahe mwana hahe, ngamdjo hudja, ngaridjo hudja, ngaridjo ukaya pvo, haukaya we mbaba mlezi. Na mwishiye emna mfuradi wahe shuhuli. Ndjema za mwana mndru kazirantsi mndru kazipvadingo hauka mndru ro harambaza. Haukaya madjuzo ndo raha. Eni shitsuru mishi hailo bobo. Ze famille Ahamada Feshowa na Ali. Mdjini Fumbuni, harimwa Mbadjini. Musa Mmadi ho mdjini Uziwani, harimwa Mbadjini. Zainaba Abderrahman, mdjwayezi ya Hambu. Sofia Hafidhu, ho mdjini Mlali ya Mbadjini. Waone furaha ya ho mlalikani, harimwa ze ndjema ikao ndo za wadjiriya. Nande mamizo ya ho wana hao. Mumia Ahamada Feshowa ho mdjini Fumbuni ya Mbadjini na Mlali, harimwa Mbadjini. Afsal Musa Mmadi ho mdjini Uziwani ya Mbadjini na mdjwayezi ya Hambu. Les familles Ahamada Feshowa et Ali ont l'immense fierté de vous convier à l'union de leurs enfants, Mounia et Afsal, le vendredi 13 et samedi 14 octobre. Le vendredi, à Mani à 14 heures. Ibn Sharaf Ahmad, alaykum salam. 19 heures. Le samedi, Maulida à midi et Ukumbi à 17 heures. C'est à Marseille, Place des Roses, 31 boulevard Charles Moretti, 13014 Marseille. C'est au Canet. Watukufu, ngaridjao harumwa ze sujet, sha mnaishiye le djimbo la raha, la rahatsiha. Mets le cœur, s'il vous plaît. On va commencer le sujet. Partagez, s'il vous plaît. Sijui mwanamme habani. Partagez, s'il vous plaît. Imadi Kayem, mon frère. Alaikum salam, Rasma bwana. Partagez. Watukufu wa djamalifu, ngarendao harumwa ze sujet, juste rikahandza rimoniseni ya ukaya ye mtukufu wa Hamada Foshoa, wo ikadji urantsiwa wakati ikao halele, ibidi yandziwa, ye wandziwa, he malezi yanika wana, nana o wa Komori, nana e mahaba, nana ze nyandzo yandzizao ye utsona mbamru, yandzizao o ulanga wimunia. Wa alaikum salam. Yandzizao haini mdru ikao ulo harumwa taabu, ikao yo udjo tabiha, ngudjo muhimilia. Wallahi, weye nde mbaba mlezi ikao mituram. Je souhaite, insha Allah, yake mbaba wahe masiwa, bal allaka, wallahi ngaridjo uvuka. Haukaya ye manga yo uhadaya wendji, ye manga ila tsandziza ankili, na ihabaki ngena mahaba no wana wa Komori walo harumwa entsi ya Farantsa, ngena mahaba no wadzadze wa Komori walo harumwa entsi ya Farantsa, haukaya yo utabiho yo muhimilia, wallahi yo uka en paix, yo uka tranquille, Hamada Foshoa, bahi le 14, insha Allahu, ha windji ngaridjo ukaya pvo, wo ndo usiku mdjo kawona ya ukaya, woyi mdru yandza yandziwa, naye ngudjo zidi hwandziwa, nane shuhuli yahe yo ngedjo uka incomparable. Baanda ye shuhuli yahe mzeye, yapvo ye nde shuhuli ya Thuram. Izo shuhuli mbili ikao ngawadjo uka boum. Watukufu wa djamalifu, ngaridjo harumwa ze sujet zahatru. Sujet ikao zilo très important. On a besoin de vous. Sujet eya mwando ngaridjao harumwa mwanamshe Maore. Wa alaikum salam, Mama Marie Yusuf. Wa alaikum salam, Dini Mwinyi. Partagez le direct, s'il vous plaît. Watukufu, inu sujet ya mwanamshe Maore. Ikao ye mwanamshe Maore woyi, ngapvo yapvo wandru wako kwa 70 ans, mdzadze wa 70 ans, eka idja ndrongo za Maore, yo tsona mapvala Thuram ngu attaquer wa Maore. Na mimi udéfendre wanashe wa Maore walo harumwa taabu. Owarendwa zina inu wandru wa uma hawo. Mi uwadéfendre mi uzamba. Djeli ka mi ushukuria ze ndjema ikao wisa kina Mmadi, wa alaikum salam. Wa alaikum salam, Ali Mbaye Twalhati. Mi uhamba ezembi ikao si wanaume wa Komori, rirende wanashe wa Maore ha uhundra faida, na si riwarende nayi. Si wamba si kardo kana hula na hunu. Yapvo kaidja, mbiza mdru Maore yazifanyiya mwanamme Mngazidja, ngaridjo uzamba. Ngaridjo uzonesa. Djeli ka wanawashe wendji wa Maore, warendwa mbi ni wanaume wa Ngazidja rizamba. Ramba c'est pas normal. Ho mdru ulola mwanamshe Maore, wazaye mwana, waenshi, mdru yahundre maesha, yambe ngumdru ntsi ndalolo mdjini, uwo upeu, izo mi uzamba ndjahiya na partialité. Ndjahiya na partialité. Yapvo baanda leo sujet inu izingara mwanamshe Maore. Yapvo ngodjo hundra groupe ya mdzadze wa 70 ans. Wabuwe iho we ngutsungu attaquer wa Maore shoka na udunga izo ikao ndo nambao. Ngapvo mwanamshe watru Maore ikao haka harenge mwanamme ya mrodo wa ndziani, ika mwanamme wo harejetewa ne mwanamshe wahahe, e mwanamshe Maore wo hamrondo waho ndziani, parce que mwanamme haka ma clochard, mwanamme Mngazidja hadja hamhantsi hamlola hamrende mdrumme, e mwanamme wo hahundre maesha, hahundre tout ce qu'il faut, hahundre ye séjour ya 10 ans, hazayo wana harantsi mdrumshe hende halola mwanamshe mdzadze mo mdjini, ridja pvanu rizamba, ronesa upeu ikao ndo wafanyishiha. Yapvo ika leo zidja za Maore yarenda nayi ngarizambao, Yapvo ye groupe ya mdzadze wa 70 ans, mtsitsonienga. Mtukiwa. Hauka mi uhamba, mi wawaniliya. Watukufu, woyi mdzadze ikao ya bala ndrabo. Ili amini ya ukaya, woyi katsi sawa na wadzadze wa Mayotte. Hakuwa na shwa Mayotte. Wotsi hama nde mdzadze woyi. Wala ngari amini uka la plupart wa wadzadze wa Maore, les vraies Mahoraises, wao ma reconnaissantes, eka warendwa ndjema. Wala ukwado tsimbuliya dja mdzadze wa 70 ans, baada harantsiwa, halatse kaseti, hauka ye heni yahe yalo nayo ila piya, yaengao Wandzuwani no Wangazidja no Wakomori, ndapvo yalolwa ni Mndzuwani, ye Mndzuwani nda mrantsi enda zahe, yadjoka ukelentsi za mndru hama ndola ikao, ye hanywa yahe ngiyo na 2 mètres, yo ngiyo na mana hindri. Mndru udjo ukelentsi za mndru ikao, ye hanywa yahe ngiyo na 2 mètres, kapvwana uka mahaba, sha batani uchafu, tiramu lawayo. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Ye mdzadze woyi, ngena wana wanga, ngena wana mfukare. Ye mdzadze mayi mwanamshe Maore, woyi baada katsura ba mdzadze yatsidjo vexea. Hauka wanu kwatsuelewa ukaya baike mndru ngena 18 ans, 19 ans hazaya, uwo mdzadze. Uwo mdzadze. Sha, ye mdzadze, mi tsi mdzadze, hayi, badi huzaya, ede mana uba we mdzadze. Bahi ngari éviter wo udzadze, ba wanu kwadjibiwa uka, okwaka konta. Ikao ngena mdrume Mayotte, mbaba ho wana hahe wazaya wana mfukare. Ye mwanamshe Maore woyi, baada katsuandza rambe mdzadze, hadja zahe métropole, nge Bretagne. Baada nge Bretagne nge hungu fanye maesha yahe, e mdrume wahe habaki Mayotte. Kadja mfunguwa. Hashindi hafanya 7 ans. Hunu Farantsa e mdrume kadja paro hudja. Yapvo rangu wa Maore walo mdji mdzima ndawo ne mdzadze Maore woyi. Ngwambao harantsiwa. Yo uhamba harantsiwa. Yo uhamba e mdrume hamlibere. Na pvala zila ndrabo kadja mlibere. Hadja hadjuwa mwanamme Mngazidja. Yako ufanya hazi ho Bretagne. Ikao mwanamme Mngazidja uwo, wo mfanya hazi nge namna ipvandre wa ufanya hazi. Yo udjidobri. Yapvo yeye, ye mdrumshe wahe ngudjo djuwa ze kweli, ya uka e mdrume wahe katsina kartasi. Haiko ngwandzo kartasi. E yapvo yatsambiye mdrumshe ya ukaya, pvanu mna hazi nifanyao, we mna ipvandre. Yo nde pvanu yakaushinda ya undjile mna riali, yadje yafanye mandzaraka. Watukufu, hadja hafanya mandzaraka ndaye na ye mwanamshe Maore ola. Désolé, ba mtsuandza nambe mdzadze. Na wo mdru asatimizi dans le 48. Yapvo mdzadze, nyi hantsi ka mdzadze mbese, nde mdzadze wa 70 ans, baada ngena 70 ans, apvo nde mdzadze, mdru djuwa ukana maha 20 haka mdzadze. Mdru djuwa ukana maha 30 hadjuhu. Watukufu wa Jamalifu, eza djiri hindri. Ola mdzadze, ola mwanamshe ola, Maore ola, hadja hademande baada mwanamme Mngazidja, utsona kartasi, ulo namna ipvandre. Wahadisi waelewana, wadja watria mbandru kuhambwa ili walolane. Ola mwanamshe ola, badala hwenda yalolane ndeye ne mwanamme Mngazidja, sha hambie mwanamme ola ukaya wanyu Wangazidja, eka ngamlolao, wa alaikum salam mama Nizar. Yeka ngamlolao, wanashe Wangazidja nyi ufanya mbandru kuhambwa ukumbi. Yeka kweli ngonandzo narifanye mandzaraka. Ne mwanamme hamba y a pas de souci. Izo nandzo udjo ndo djo kaya mi ntsina ndrongo zahangu. Wa alaikum salam, Hidaya mwana. Ntsina ndrongo zahangu. Ntsina makartasi. E mdrumshe hamwambia uka kapvatsi problème. Na pvanu udziro, wa alaikum salam, Masuri mwana Bahati. Ngapvo wanaume walo mabibi makaseti. Watso uyelewa uka e pvanu ngamdjo hundra maesha. Yewe ngudjo zaya nde nami. Mdru ikao humhundru na wana mfukare. Yalo na wana walo wandru maduhazi. Walo ma capable wa hutabase. Nongo duwa ndjaruma pia jure nde. Omdru ikao utsona hata maesha. Hende pvala wahadisi nde ne mdzadze ola, wakaza usiku ili wadje walolane wafanye ila mandzaraka. Eshababi wola, o usiku udja, haparo wandzani wahe, ikana dunia, haukaya si hwandza ridjifahari, yo ndo ukweli, si Wangazidja eka ngarilolao si udjifahari, si mavantara, si utowa haini rilo nasho, ri investisse. Tsi quart d'heure ndo ndakaipasa ndrongo za ndola. Sha pvamba ni kwamba fikira bo makaliboshi. Il faut penser avant d'aller se lancer en affaire. Il faut mdo fikiri langu. Hauka leo mimi tulamu. Eka maudu tsirenge mbapvi naye. Tsende tsi investir so mwa petit A, badi ngamina garantie ya uka petit A ngudjo shinda yabaki nde nami 2 ans nge yambe ngutukiwa nami. Hau 3 ans nge yambe ngutukiwa nami. Hauka tsidjoka ya mi ndo ujere. Hau mimi nde nalela. Hau mimi nde namlamwa ye esprit yaelewe fasiri ya mahaba. Sha mdru hama ndo ulo na expérience ya za wana mfukare. Wana mfukare. Wasa wafanyo hazi. Walo wandru madu hazi. Wewe ngolatswe kaseti bo shababi. Udjentsi ya uka ngondo walole mdrumshe ulo na wana mfukare, na wo kutsina hata kartasi, ngontsu uka ngodjo ka uvuka. Eza djiri hindri, e mandzara kaifanyishiha. Waye mwinyi nde udjo renga ndjo djuwa nimbeshe na ukaya e mandzara kaya hengiyo YouTube, mumdjuwe sha, c'est pas mon truc. Mi tsandza ndo pvenuwa wandru. Eza fanyisha hindri, ye shughuli ifanyishiha. Bwana harusi ha investisse dhahabu hama mdru ulolo he ada, yo nde dhahabu yaipve harumwa e mandzaraka. Subhanallah. Hatowa mali yatsuka ntsashi, haka ulola mdrumshe ulo na wana mfukare nao o wararu ngwao wandru maduhazi. Ya Latwif, ce qui se passe, c'est quoi? O mdji ula wandisa. Hufireshe ye mzade ula uka wo mandzaraka yahe shababi yaka umlola, kedjafanyishiha Bretagne. Yapvo wendji walo Bretagne ngwadjo ubwe matso. Ewu ya ondaya. Iyo nde mandzaraka shughuli yafanyishiha yaka au top. Harumwa entsi ya Bretagne. Baada katsuandza rambe mdji. Hauka Bretagne yo yindji. Kawadjapvira même pas un mois. Ye mapesa yandjiya harumwa le kiyesi ralinga. Ngamrudi nimwambiyeni ya ukaya i tape dans le 40 000 euros. I tape dans le 40 000 euros. Shababi yaka ufanya mandzaraka na mwanamshe Mmaore, mdzadze, ulo na wana mfukare wa 48 ans. Kawadjapvira même pas un mois, subhanallah. Ola mdrumme hahe hadjivuliza. Harumwa maha mfukare, ye mdrumme hahe yalo Mayotte, na we mdrumme Mmaore hama ndaye. Kadjadja yaone mdrumshe, bahi hadja wo usiku, ye mdrumshe yahundre loto. Wa alaikum salam Husni Shawali. Hadja wo usiku ye mdrumshe yahundre loto, hauka wahundru loto. Ko ye mdrumme yazade naye wo kadjamnika tahiru. Kadjaparo hundra isho yahundra. 40 000 euros yandjiya harumwa mandzaraka. Na dhahabu ikao ya kianda. Eze kidani, izo zontsi piya, pvala mdru amba kidani, je sais pas. Ye shughuli ifanyishiha, kadjapvira un mois kedjatimu, ola mdrumme hadjivuliza. Ye mdrumme hodjivuliza, ye shababi halawa hazini, horedjeo dahoni, hadja nguhundro ye mbaba ula ho dahoni. O wana wambiya ola motro ya ukaya, c'est notre papa. Woyi mbaba hatru. Hakaudja djangare mdzadze hatru. Na mwangaliye wana mafantôme, wakaudjuwa ka mdzadze hawo ngulolwa, na mdzadze hawo kadjarantsiwa, kwadjamenye ndola, sha wafanya ubandi na roho mbi, ili hautsatsaza mdzadze hawo yahundre dhahabu, ne mali nge yapare mdrumme hahe yadje. Ula shababi ula hamba dje, hamba woyi mbaba hatru hakahudja yangariye mdzadze hatru. Ula mdzadze nge pvala katsuambiye mdrumme roha wende zaho. Sha ndizo ha confirmer, haonesa ya ukaya woyi mme wangu naye kadjandisha, ya Latwif. Woyi mme wangu naye kadjanirantsi. Subhanallah. Zinu tsi ndrongoo zastahiki wanawashe wa Mayotte. Zinu tsi ndrongoo zastahiki wazade wa Mayotte. Zinu tsi ndrongoo ikao ntsu amini ke mzade woyi Maore pur. Hauka les femmes mahoraises, les vraies Mahoraises, sont vraiment reconnaissantes, sages. Sho wana hahe wahe mbaba woyi, waundjiliya na usiku ule kwadjenda hazini, wakao akweyi mbaba hawo hayo dahoni, wadjihundru wamba ukaya c'est notre papa. Naye hakaudja djangariye mmatru. Tu peux partir un mois ya investisse dhahabu hama mdru ufanyo ada. Na mapesa tsuka mashashi. Ye mzade Maore weyi, elle a trouvé le culot de dire à son mari, yamwambiya ya ukaya, weyi nde bahe waho wanangu, wala waye kanifungua. Subhanallah, ya Latwif. Ila complot ya préparé nde ne mdrumme, ya ukaya tsihundru kalibo shitsani nu, ngamfanyo mandzara kadami naye. Wa alaikum salam. Maliza Hassani, Mama Yasin. Ika sa rifanya ukumbi, ngamdjo mtowa urifanye mandzara ka ngodjo redjeyi. Ndizo la mdzadze harenge ila mna riali yontsi piya. E mapesa ndjia 40 000 quelque. Yarenge mapesa yontsi piya. Yapare mdrumme, ndizo mdrumme kweli yahundre masa. Yahundre le courage. Yadje ho dahoni hula. Na pvo hadjoke mdrumshe wahe halolo. Yasubuti yadomba ukaya. Yado isho wana domba uka c'est notre papa. Subhanallah. Ya Latwif. Izo ngodjo trouver. Izo zidjo stahiki. Oui, mon frère Saïd Anfan, wa alaikum salam. Izo zistahiki mdzadze wa 70 ans. Hanywa ya 2 mètres. Uwo kadjadjona ndziro hozifanyia mdru. Sha ula kana uparo djo hundra mdru ya mwandza. Yendo yadjuka hwenda. Kwa hata Maore kana hwenda pvala. Ko wandru ngwandzao wandru wadjo ndo shinda ndo djuse mindru, wo towa ze position, na ufanya izo, na mdzadze wa 70 ans, ola déjà, Mnyezi Mungu hampinise depuis longtemps. Hanywa ya 2 mètres. Bahi nde twarika ya mdzadze wa 70 ans. Ye twarika nda inu, urenda nayi, wakikwa shukuriya. Subhanallah. Mwanamshe hama ndawe, wakana mtru baba mdrumme waho, mbaba waho wana haho, yatsuhufungua, wakahudja ili umanipule. Oui, mama Hunaida, wa alaikum salam. Urenge shababi, ulo Bretagne, ufanye mbahazi, udje umbaibu, umregeze mali, ne mba za dhahabu, ya hantsi, ili yalole mdrumshe, yahundre maesha. Finalement, huono ya ukaya, ngo paro mme waho, baba waho, wana waho, parce que hupara ile to, hupara 40 000 euros, nge obligatoire, yadje mdje mleze mali, mlele wana, udunge wo yende zahe. Wa alaikum salam, Elja. Wa alaikum salam, la République. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema. Nyi mazababi, s'il vous plaît. S'il vous plaît, namdo tundu wandru washe mwalolawo. Namretsu horenga mafantôme. Ho mdru hende hata yalole mdru ikao ulo na wana mfukare. O wana walingano nawe. Ngohontsi ukaya ngodjo ko hantsiwa yapvo. Ngohontsi ukaya pvo ngo una valeur ngodjo ka uhantsiwa. Badi koninga wanadamu wala hitima. Shababi ngondo walole mdru ulo na wana mfukare. O wana walingano nawe. Ngohontsi ukaya Maore tsena ngohontsi ko wana he ngwadjo hupva nafasi. O wana wahambiya urohe. Ehe, honde u investisse ze mali. Ebana honde u investisse ze mali. Husa hutolwa. Kutsina kartasi, kuna kaudjo djuwaniliya, kuna kaudjo fanya violence. T'es parti, hein. Faut penser avant de réagir. Faut penser avant de faire des actions. Faut pas aller au hasard. Vous pensez que moi, Thuram, je peux pas me marier depuis longtemps, que je suis en France ? Ngapvo quand même ndjadjo lola depuis wakati nilo hunu Farantsa. Haina hali ngamriso hata kapvatsi mriso hana mi yalola. Haina hali ngamriso mi Thuram, kapvatsi mdru riso hana mi yalola. Badi ngapvo wanadamu wendji waweha ze sura ya na ngona wandru washe. Ngapvo wanadamu wendji washamfu na ngona wandru washe. Ngapvo wanadamu wendji ikao wona mbe hambi na ngona wandru washe. Mi Thuram ngamdji amini ka mi mdrumme, ndjadjo hundra mdrumshe nalola. Vous pensez que j'ai pris du temps, pourquoi ? J'ai pris du temps à avoir la bonne personne. J'ai déjà trouvé la bonne personne. Zibaki, wanelewe famille wanikubali. Zibaki, wambe Thuram, rikubali ulole mwana hatru ngeni, nike harumwa ze action. Sha j'ai déjà trouvé la bonne personne, mais je peux pas y aller au hasard comme vous, mtsongo ulola mtso ufikiri. Ho mdru ulola mdrumshe, mdru mlola ha mahaba na nyandzo. Mdru kalolo mdrumshe ba ngamwandzo nde nahundre kartasi. Mdru kalolo mdrumshe ba ngamtabiho ngamwandzo pvanu ndolala. Je peux dormir dehors, de souffrir dehors, au lieu d'aller marier avec une femme qui va me laisser 2 mois, 3 mois, yanifoutre la paix, yanimette dans la misère, yanirende esclave, yanidunge. Non. Moi, je peux pas faire ça. Sha ngamdjo hundra makaliboshi, weyi tsi bure pvya tsonga mdrumshe. Epvo ngamono kanyi nganyi na valeur hindri ntsoniyo. Moi que je suis là. Eka ndo ndzani monese ne téléphone hangu mwone ze demandes. 1000 et 2000 de demandes. Des femmes mahoraises et des Comoriens. Walo ma intéressés par moi. Ikao, je peux pas marier à une femme que je ressens rien. Je peux pas y aller au hasard, je suis pas comme vous. Je suis quelqu'un que je pense et je veux, la première que je veux, c'est l'amour. Mahaba. Mdrumshe mdru mlola, uhundre nyandzo na mastehi, na mahaba. Sha mdrumshe mdru kamlolo, ha objectif pour gagner des trucs à manger ou des papiers, c'est pas moi. Si j'étais comme vous, j'aurais tombé dans le piège, ngrendwa cinéma. N'importe quoi. Namdo fikiri nyi mazababi. Wende udjunuse shafuha. Wende ulola mdrumshe. Hudungwa ngawo pvondze. Wakati ka kudja pase. Warongoa wakati wahaho. Waona yauka mdrumshe. Wewe mdrumshe wako la uwandrabo ya Rabbi. Ya Rabbi. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike subra. Ridjo djuwa isho ritsahao. Ridjo djuwa isho ritsahao. Mdru yatsandze. Bahari kutsina choix. Il faut aimer si t'es amoureuse. Il faut aimer quand elle t'aime aussi. Mais faut pas aimer alors qu'elle t'aime pas. Faut pas aller alors que tu vois pas la meilleure vie à la personne. Subhanallah. Regarde cette dame fantôme. Une maman mahoraise fantôme. Une grande maman mahoraise fantôme. T'as pas vu, t'as pas pensé que ici, c'est juste de passage. On passe comme ça dans ce bas monde. T'as pris l'argent de ce jeune d'aller manger avec ton mari Kalbosh. T'as pas honte ? T'as pas honte ? Oui, t'as pas honte. Mais il y a des moments, là où que tu vas y aller un jour, c'est obligé, sontsi pia, ngaridjo waswili ya riumba. Wallahi, ngaridjo udjitswa. Warenda zinayi. Mdzadze hama ndawe. Hulolwa na ungawo na mdrume. Hufanya complot ndawe ne mdrume haho. Ufanya o mandzaraka. E mdrume yadje utowe e ya hulola. Ça, c'est quoi ça ? Ça, c'est quoi ça ? Où tu trouves le courage ya wambiye mwanamme mdrume haho ya hulola ye mngazidja, ya ukaya we mbaba ho wana hangu kadjanifungua. Subhanallah, kudja mwambiya wakati wakaumbiziwa. Ngarandzo rambiye mafundi wa Maore wakaumumbizani. Ye mdzadze we yaremwa gugu. Haukaya eka nde midji yahatru hula Komori, e mwanadamu yadjoremwa gugu. Djeli ka wendji ngwaremwao magugu. Il a fait la honte des Mahorais. Cette dame-là. Il a fait la honte, wallah. Ça, c'est quoi ça ? Subhanallah. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Wadzadze wa Maore wendji walolwa ni wangazidja. Oma reconnaissante. C'est vrai, riwarende nayi, rifanya nayi, haukaya rihundru ze kartasi, riwarantsi na wana, rende rilolo midjini hatru, c'est pas bien ce qu'on a fait. Mais regarde cette femme, ce qu'il a fait. D'accepter de marier alors que kadjafungulwa. Yakubali yalolwa nayi kadjarantswa ne mdrume hahe. Na zila pia ngwandzo ya arnaquer motro woyi, hololwa ne motro, même pas un mois, yarenge dhahabu, ne ze mali yende zahe. Wallahi, si c'était moi. Djoka tsirenga ukayo tsi ndola. Djoka tsirenge ze mali zahangu. Tsirenge ne dhahabu yahangu. Tsi mwana haho mdzima djo ndjia zibani tsitimizi mdzima. Sha ndizo. Mwanadamu wanu atsodjihantsuka ngasi harumwa ntsi ya droit. Yapvo mndru ngudjodjuwa udhulumiwa yadaze. Yapvo mndru ngudjodjuwa yabaziziwa no wana he mdzadze yadaze. Si c'était moi. Ho dahoni ho, ye mbaba wotsi kaubala shehitswa ne mdrumshe no wana. Rende kiyama sontsi pia. Sha ndjadjo kubali mafitsi. Mnyezi Mungu naripvwene shari, sha ho wanadamu wala ze hitima, watso wema, be mdzadze Maore woyi, we mdzadze wa pewu, woyi na roho mbi, woyi sawa na mdzadze wa bouche de 2 mètres, ikao wona fikira ndzima. Wa alaikum salam Kiki Maweni. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Na mkiradhi nyi mazababi. Shababi ngofanyo hazi, ngosimbuho, ani, kutsulala mtsana, kutsulala masihu, djuma urema plonge. Pourquoi mtso upenser ya Latwif? Oui, coucou, coucou, si maman. Pourquoi? Mdru na do penser à la personne que tu vas vivre avec. Pense à la personne que tu vas faire la vie avec. Mais tu vas comme ça au hasard. Regarde-toi ce qui t'est arrivé maintenant. D'aller marier à une coco. D'aller marier à une mdzadze. Habo tu la 48 ans, tsi mdzadze, ba hiye mdzadze, ukaya mérité. Hata kadja mérité yake mdzadze. Ya Latwif. Badi uhoza. Ho mdru subuti usacrifier ziungo zaho. Unike shababi yado zitambwariya. C'est vrai, ho muhimu hazitambwariya. Na pvala ngawe na mdrumme, uhadisi na mdrumme ka chéri, reste là-bas, moi je vais arranger le problème, je vais marier avec ce petit caliboche, ngamdjo mtowa après, uredjeyi. Ndizo izo ndizo yafanya. Wendo wafanye mandzaraka, ahundru plus de 40 000 euros. Na dhahabu yindji, ikawe dhahabu yo sito, waka ngarifanyo zianda. Ye shababi ula kadjainika mdru wa mararu ulo ne mnabazo. Sha yende hanika mdru ikao yatowa wana mfukare ola mdru maduhazi. Sha kadje dainika motro ikao raha kedja, désolé. Hey? Ya Latwif, ça c'est quoi ça? Ya Rabbi, rinike mwiso mwema. Rinike taufiki bo Mnyezi Mungu. Ema zababi wandjiya ankili. Na mdjiya ankili baba no mbaliya profit. C'est ça votre problème. Mbaliya profit, ngamwandzo profit, nde mana mtsongo dubarma ma piège. Mdru kado baliya profit. Mdru lola ha mahaba, mdru lola ha ukweli, mdru fanya ha ukweli, sha mdru kende ha profit, mbaliya profit, rangu midjini yanyu hata udja hunu manga. Inde mana ze ndola so wasuli pvahanu, mdru kutsongo lola wo ikao kadja mérité wo mlole. Ye mdru wa mérité utsi mlole, nde mdru ikao kutsumwandza sha ngotsongo henda, bali ngwandzo hundra kartasi, ngiyo na mana hindri. So yenda horede nayi, uhantsi ka mdru ulona 48 ans, yalona wana walo wandru maduhazi, yalona wana he mfukare, ngontsi uka ngudjo kuhunika kartasi, hau ngudjo uhantsi apva urende esclave. Oui, Mariam Chantal, bonjour. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Oui, Alina Ila, bonjour. Yarinike taufiki. Regarde ce qui se passe. Cette dame, elle a pas peur de Dieu. Il connaît pas Allah. Si il connaît Allah, wallahi, kadja djudja yalolwa, yambiziwa, wadje mafundi, wawambize, ha halali, wafanye mandzaraka na pvala ngena mdrumme mayeti. Ya Latwif, eba nurike dahu. Pourquoi ritso upenser? Zebe ndritso ukatsi rafikiri mdru arenga, yarenga wakati. Wandru washingwao. Beaucoup de femmes ikao wanambia turamu ritsaishi wandru waume. Wendji wadjo bazi pvanu tso warenga wewe n'importe quoi. Turamu ngamina besoin lolwa, ngamdjo amini wo ntsaishi mwanamme, hauka mwanamme yadjudja yanlola kana untabisha, kuna umba nafasi. Oui. Eh ben, ture pourquoi tso warenga n'importe quoi. Vous pensez que je vais marier à n'importe qui ? Je vais marier avec la personne que j'ai des sentiments. Pas avec personne que je vois rien. Je suis pas les gens comme les autres. Jamais. Eza uhundra bo shababi fikiri ndro. Kuna udjua ushitaki. Kuna udjua ufanye hama ndami, par exemple, mi ndjo dji décider ndo la uniho, nafanye dégâts. Izo kuna udjua uzifanya. Reste dans ton coin. Wambe alhamdulillah. Ba wallah, ze mali zaho, wazitowa, na yo tsi ndola, kapvadjafanyishiha ndola, na mshiha kana mdrume, wallahi na Mnyezi Mngu bo shababi wewe. Linda, uone ezidjo hundre mdzadze Maore uwo. Linda, muhambe tsena bo mdzadze Maore. Tu vas regretter de toute ta vie avec ton mari. Et tes enfants aussi. Parce que t'es une méchante. T'es une méchante. T'as trouvé le culot et le courage de dire à ton mari que désolé, il est pas mon ex, il est mon mari. Kadjanifungua. Umwambie yahulola nyumeni yende zahe. Bo direct ngami en live, ngami en direct. Watukufu, Ngarilawao harumwa sujet parce que hata vraiment, je veux pas nende hata mbi ngamlongoa nayi. Je veux pas. J'arrête ce sujet. Subhanallah. Watukufu, ngaridjo harumwa deuxième sujet. Deuxième sujet, ngandzo nirongoze fundi Tsoyi. Karina hamba ngawe Marseille, karina hamba ngawe Paris, karina hamba ngawe Lyon, karina vumbo mdji ikao ndo uliyo. She mwanamshe actuellement nge hunu Farantsa. Sontsi piya swa Komori ngaridjuwao ya ukaya wana wendji wazalwao en dehors de mariage. Wana wendji watulwao nao kwadjalolwa, wandru dja walolana après, ba ika usilamu kaudjaruhusu. Haukaya mwana kadotrondeziwa. Sha kapvatsu djodja yadje yalaani mdru ikao yamba hametsiwa ho tsumba. Ula hafanya mwana kadjalolwa. Mpvatsike mdru parce que ngadjoka 90% ya wendji wa ulolana baanda watrendeza. Ili lifanye sitara. Zibaki Mnyezi Mungu adje ajuge. Zibaki Mnyezi Mungu adje apinise. Sha ngarambulanao sontsi piya. Ngarambulanao sontsi piya. Waifundika. Mi tsisana no wanadamu wako upasheo, wako vumba midji ya wandru, wako vumba madzina ya wandru. Moi, Thuram, quand je parle, je parle avec respect. C'est vrai, le dji langu lo uheya parce que mi mdrume. Je suis pas une femme. Quand je parle avec ma petite A, le dji langu lo uka poa. Le dji langu lo usiha lika la baridi. Le dji langu lo usiha lika la sukari. Parce que quand tu parles avec une femme, il faut baisser ta voix. Umrongoze d'une manière romantique. Umrongoze d'une manière acceptable. Oui, ça y fait phase là. Umrongoze d'une manière, elle sera contente. Quand je parle dans le réseau, c'est pas comme si je parle quand je suis à côté de ma future. C'est impossible. C'est ça. Djila bardan wa salama. Mais vous voyez, quand je suis là, je crie ou je parle à haute voix. Kamtsona que ze sujets nirongoao, c'est des sujets vraiment énervés. Vous pensez quand je suis à côté de ma future que je parle comme ça ? Ce moment-là, je vais parler comme une femme, doucement. Ça va, ma belle ? Comment tu vas, mon cœur ? Tu vas bien ? Tu te sens comment ? T'es en bonne santé ? Tu sais que je t'aime ? Ah, je suis vraiment fou de toi. Tu me manques. C'est ça. Ndo umwambiyani, ye fundi woyi, woyi fundi mwanadamu wa pewu, haukaya izo yafanya, hafanya roho mbi na upewu, hadja harenge mwanamshe wahatru, yadja nyumeni, ulo na 2 ans, rangu wakati yahadja hunu Farantsa, hamba ibu ye esprit, comme quoi ngudjo mlola, na woyi fundi ulo na mdrumshe. Sha ufanya sujet za mafundi. Est-ce que riparo vumbua ye madzina yahao? Impossible. Est-ce que riparo vumbua ye midji yahao? Impossible. Hauka ngadjo ya ukaya, o usiku ridjo urantsi dunia inu, ngapvwadjo uka commentaire zindji. Wa alaikum salam, Asia Marie. Ngapvwadjo uka commentaire zindji. Ye mwanadamu ula haka mtsovu adabu. Ye mwanadamu ula haka utsua wandru ze nguo. Ye mwanadamu ula haka upvua wandru sheo. Qui va dire que je pvua sheo, wakati kawa izo ndrongoo kapvatsi udjuo ye uvumbulwa ndo? Personne. Badi yanambia ne mwinyi ye kiswa. C'est pas pareil. Hauka ngamdjo ukaya. Qu'il pleut, qu'il neige, je vais laisser ce bas monde. Qu'il pleut, qu'il neige, je sais pas quand que je vais partir. C'est Allah seul qui connaît. Ye fundi woyi hadja djuwe mwanamshe wahatru haka, ye mwanamshe wahatru hafanya 2 ans rangu wakati wasili Farantsa. Hadja hadjuwa fundi Kaliboshi. Wado hadisi, haka udunga ze darasa zahahe, yo umwishiliya, yo umdunga 100%, rangu harumwa ze YouTube, rangu harumwa ze live, yapvo nyi wendji ngamdjo katsi mdjisi bendo, kamna umdjuwa hosoni mwangu, hauka ngamwambo par Allah, watsina vumbwa dzina la mndru. Badala yaka uhadisi nde na ye mwanamshe woyi, finalement wadja waonana matso kwa matso. Wendji ngwadjuwa be mwanamshe hakubali ze habari. Ritsihadalane bo wanashe hangu. Ritsihadalane, s'il vous plaît. Nyontsi piya hanyi mndru la plupart ya hanyu. Hakana motro wahe hakana hawara. Nyontsi piya hayini mndru akana relation. Yambwa rihara ye zina mndru atsizikubali. Sha yeze kweli hayini mndru haka usorte. La plupart ya hanyu. Yatsuka usorte o Mathurin. Yatsuka usorte nde wadzadze hatru à l'époque. Sha ye génération ya hatru risorte. Tsambilane ndrabo. Eka ze kweli zo hambwa, même si ça va blesser les gens. Ye fundi hadja bayibu mwanamshe hatru comme quoi, ngumwandzo. Hafu haye. Ngudjo mlola. Sha baanda hamba ngudjo mlola kadjaona ya ukaya vaut mieux ntsi hafilihe, ntsi fanye mafitsi, ntsi mtsahe undru ushe ba mi fundi wa dini. Sha contraire hamtsaha undru ushe. Ula mwanamshe hatru kadja shinda ya haraya baanda nge copain. Ngwa sorteo. Haya, non, non, kedja kabidi ya kubali, n'importe quoi, arrêtez-vous, hein. On se connaît très bien. On se connaît très bien, s'il vous plaît. Hakubali wakana ila relation ya udo partage na udo hadisi. Na hata Burundi wakamwenda. Bo tula utsi confirmer. Winga mzamba uke mwanamshe kadja ndzishiya. Hauke mwanamshe ulo harumwa problème. O udzirongoda. Ola fundi kadja paro dji protéger, haukaya hari ye kandza protection, ba yeye ngudji amini uka katsi mwade, ngudji amini ukaya kana mtru mwa problème. Hadja, e mwanamshe hatru harenge grossesse. Na mi hayini mwanamshe, ulo manga. Udjo uka hamira, hafanya le dhambi la zina hamira, harudi tsena le dhambi la ngilo, hende tsena hapvuwe grossesse, wo mndru yala hitima. Izo ya uma dhambi mayili, hufanya dhambi la zina motsi. Hwende hutowe mwana ula ho mbani, lo dhambi la pvili. Yapvo hula wadaraki, yapvo ngawo harumwa hatwari ndziro. Apvo ngawo harumwa hatwari ndziro bo mwanadamu. E mwanamshe hatru hambiye fundi ya uka bo fundi, tsina utowe grossesse. Ntsudjuwa ka woyi mwana wa mwando, woyi ndo Mnyezi Mungu adjo kaunipva. Ngudjo nipva tsena, ukana unipva tsena. Wewe ndo wahamba ngodjo kaunlola. Ye grossesse ngiyo hambwani ngiyo dans 2 mois. Ngami mziro. Cherche une solution lolane, wandru watsidjuwe. Ola fundi hamwambiya. Oui, Nizari Mlagonze, salut. Ola fundi hamwambiya ya ukaya, towe grossesse ya ukaya, mimi ntsina udjuwa uhulola, baanda wo mwana mna haramu, n'importe quoi. Fundi karibu shihama ndawe. Ngami pvanu ngamvumbuo fundi, sha kapvatsi mndru udjo fundi dzina lahahe. Shelo wanadamu wa makaseti. Haka mu respecte wandru. Bo fundi ngamrudi tsena nuhambiye bo cinéma. Kuna ulola mndru ikao ba wo mwana mna haramu lo mbani yo. Wa alaikum salam, Hasbogos, futur bwana harusi. Longue vie à toi. Insha Allah, ngaridjo hudja, wadzadze irdarasa, na wanadamu wontsi piya, ngwadjo uka harumwa shughuli yaho, bo mwana Mahasani na Sania, ikao ngiyo le 14 octobre, insha Allah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, arinike mwiso mwema. Yaridjaanliye eze kheri zahahe. Ola fundi hambiya, owana, e mwanamshe ya ukaya ntsina udjuwa uka wo mwana mna haramu. Ye mwana mna haramu bo fundi wa pewu, ikao hudjuwa, ya ukaya ikao uka hutria préservatif, hutria capote kadjadjo mira. Na wo hwamba ukaya kutsutria préservatif, hwamba kutsutria capote, parce que kena uhubaliya, kena uhudjibiya. Na wo uka honda wamuhisize. Umitse, finalement ndo amba kutsumlola bahari yapvo wo mwana mna haramu. Ngamrudi tsena nuhambe bo fundi wewe. Hurudi tsena hamba kutsu reconnaître. Wallahi na Mnyezi Mungu. Reconnaître mwana. Wallahi na Mnyezi Mungu reconnaître mwana. Kudja mreconnaître. Wakomori ngwadjo uhudjuwa. Yeka mi tsi ndo udjo huvumbuwa. DJ Sainge yapvo. Ngamrudi tsena nuhambi. Yeka mimi tsi nde udjo huvumbuwa, DJ Sainge ngudjo huvumbuwa. Ngudjo huvumbuwa. Hau wandru wandru ngwadjo huvumbuwa. Ngamrudi tsena nuhambiye. Utsunamba ukaya wo mwana mna haramu, wo kandziwa, wo kangaliwa, n'importe quoi. Qui t'a dit à le faire ? Qui t'a dit à le manger ? Qui t'a dit à le goûter ? Fantôme. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Wanu wanadamu wala hitima. T'as trouvé le courage d'aller ouvrir les jambes de la fille pour mettre ton truc bizarre. Et là, maintenant, tu assumes pas. Tu assumes pas. Tu viens de dire que non, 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 non. Wa mwana mna haramu. Qui t'a dit d'éjaculer là ? Qui t'a dit de mettre là ? Yambia zondo. Reconnaissez mwana. Ngamrudise nambe, reconnaissez mwana. E personnalité yaho ngedjo usidjiniha. E mdrumshe waho ngudjo hutowa rewana. Reconnaissez mwana. Hwende huwalala hufanya ndrongo tso ndizo. Rudi uwalale wende wa reconnaissez mwana. Hwamba ngodjo mlola, e mwanamshe hatru adubwa harumwa piège. E mwanamshe hatru kamtsi ganyi wanadamu, vous n'êtes pas bien placé de juger la fille. Eka tsamba ngamdjo kaya en général, ngasi manga. Wendji ziwahundrao, karidjamba zo ndjema. C'est ka idja bidi ri protéger waniliye, o wanashe hatru wake bien sécurisés, on va parler. On va le dire. On peut pas laisser les gens comme ça. Soi-disant fundi wa dini. Udje urenge zinguo za mwanamshe innocente, umdaibu. Comme quoi ngo mwandzo ngamdjo ulolana. Wende hufanye zahaho hutimizi. Hudjibiwa kudjashinda waitowa. Baanda ngo timizi. Sha hubaba iha hele pandzi ne le dundi ngwa rindrindro udje undruhusi, uhantsi. Ye mwana hadja kutsusubutu assumer. Kutsusubutu assumer. Ngamhambio tsena assumer. Si t'as pas assumé, si tu assumes pas, e mdrumshe wangu ngudjo zidjuwa comment ngwadjo hudjuwa. Walala wende wandzihe mwana. Ngamrudi tsena nuhambi. Ngamhustehi ntsi sana wanadamu wandru wadjina. Ngamhustehi ntsi sana wanadamu wandru wadjina. Wadjo huvumbwa le dzina. Wadjo hupublier. Je parle avec respect. Je te parle avec respect. Je vous parle avec respect. Uwo mwanamshe yadja nyumeni, huzidjuwa, hurambuwa, ka uwo mwanamshe utsona kartasi, huka hwenda, oui, bonjour, Nasruddin Hassan, mon frère. Huka hwenda kudjatria goba wabaya, kudjatsaha djuniya wadjiprotéger, watsaha kapoti wadjiprotéger, sha husi yapvo, hwende hureme nyama kwa nyama, baada hureme nyama kwa nyama, hurinrindra kado mbili ndraru, kudjashinda waitowa wailatso pvondze iho. Sha hule huzingamanye mwanamshe uwo finalement, udjo udo hamba ukaya, non, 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 tsina udjo asuba mwana mna haramu, tsina udjo mreconnaître mwana mna haramu na uzidjuwa. Kudjadjuwa kazi na ndrongo za kiharamu. Huhenda wafanye ante, wende walale na mndru ufanye zina. Iyo haramu na uhuzifanya. Halafu ula maintenant tu veux pas assumer, assume, je te le dis. Yanu mastehi dina hustehi. Assume. Ngamrudi tsena assume. Enda wandzihe mna mwana uwo. Reka ngawe na séjour. Reka ngawe na nationalité. Yenda wareconnaître mwana. Ngamrudi tsena nuhambi. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Wanashe hangu, s'il vous plaît. Faut pas se laisser tomber avec les gens comme ça. Sans protection, disons que ubwema, ubwema pvadja ba ngawe na 2 ans rangu siku wadja Farantsa kudjela Burundi, ya wankili yaho ngayimenye hao, undo bule mndru adja utwara matambu na mashaka. Undo ya upase ukaya, ye fundi wenge na mdrumshe. Na mndru tunda, ba ani ntsudjuwa inu hadisi hindri. Mwanamshe amada ukutsu tunda. Oui. Je parle à te protéger, mais je te corrige encore. Je te corrige, ma sœur. Pense un peu avant qu'il soit trop tard. T'as accepté d'aller faire n'importe quoi. Dis-la, protège-toi. N'importe quoi. Mais t'es là, t'es allé ouvrir tes jambes. Ma fille, non, non, vraiment, ça fait mal. Il est pas encore né, le bébé. Il est pas encore né. Il est pas encore né, le bébé. Ntsi nyangu, wanashe hangu, pensez, namdodjuwa ndo me mwarengao, namdodjuwa ndo me fréquenter danyi nao, mtsidoenda au hasard, mtsidoenda comme ça. C'est vrai, nganyina besoin mbeze mmire mzaye. Sha namdodjuwe mwanadamu wengu djukana mba sentiment. Djeli kanga mprofite lase mna message mtiti tsoyi. Nambiye mdjomba tsoyi. Mwanamshe hatru déjà saza wana mbili ni waili. Wana ma jumelles. Ikao halolwa ni mdjomba Tsoyi mfupvi wa 1 mètre. Ikao we mdjomba wewe mana kaunda watsahe ndole mwanamshe hatru woyi. Na huramba uka ngawe na nationalité. Ye mwanamshe hatru hakubali, hambiziwa nawe, he sharia sha Mngu na mtrume. Baanda humlola, déjà ngasina ena ngarendao. Witi pita, bonjour mon frère. Kudja paro tsaha nyumba ubaki ndawe naye. Sha hudo mbaliya wakati mwenda mulala hehe mwanamshe haho. Kudja paro tsaha nyumba. Ikao sha bana, mdjomba wewe waka wotsi shababi. Mdjomba wewe. Wo kudja djoshinda mfanya hata marongo. Omhono wangu mdzima unu djoshinda hukorije. Ngawo hunu Marseille. E mdrumshe haho haza wana mbili ni waili. Kadja hundra mndru ya reconnaisse wana wawo. Ngawo na nationalité. J'arrête là. J'arrête. Ngamdazo. Watukufu, ngamtowo numéro. 07 73 90 17 54. 07 73 90 17 54. 07 73 90 17 54. Ngaruhambiyao bo fundi. Yanu mastehi ha Mnyezi Mungu. Ntsuhu tsoza adabu, ntsuhu pvasheo. Enda reconnaisse mwana, ngudja reconnaisse mwana ngodjo djitswa. E mdrumshe haho ngudjo zidjuwa. Assalamu alaikum. Alaikum salam, alaikum salam, turamu, mama Yasini. Ngarushiliya mama Yasini mfaume. Assalamu alaikum, watrengo ye djitukufu. Yo nde zila msodo hamba katsena haina saya kwa inna lillahi. Pvanu pishe sujet, ngana moya henda ni he mwanamshe Maore. Pvanu humwambiya yatsifanye ndrongo bo turamu sha ngudjo djuwa, parce que wo mndru ya umbiziwa ni madhwamana. Uka pvwadja ka madhwamana. Waka wandru yapvo, wa Maore, ndo waka wambizi. Madhwamana wala, ye mwanamme wo ngudjo djuwa wapara, ya wambiye uka pvale ndola, ye mdrumshe hanambiya uka ngena wandru washe, ngena mdrumme. Na pvo ngarongoza we mdrumshe uwo. Ye pvanu mdrumshe Maore uwo pvo yakana mdrumme, ye mbaba ho wanahe yatsu mturuku, hakaenda sube uwo haba tsena. Ha? Ye yapvo mwanamme uwo yazowana naye, kadja shindo mbeha salini, hakaenda sube uwo ya mbehe la sali wafanye, ye mandzara kaya ushiya heyao. Subhanallah. Dahina djuhe ya to, da yapvo eka kweli hakana mdrumme, yapvo izo zina, yapvo kwatsina kwadjafanya ndola. Yapvo kwadjafanya ndola yapvo izo zina ndizo yapvo nwaredjeye mafundi, beke mafundi wao pvao kwadjatunda kaula rahe kweli hahantsiwa. Yapvo mafundi yao pvao wao wezi raha naye mdrumshe yalolwa. Parce que haina utondola yo utunda, epvanu kweli mdrumshe woyi hahantsi, hata mdrumme yo uparwa. Sha mafundi wa kweli, sha pvaha wandru warende hapiya wezi. Bahi ngarambiyo mwanamme woyi, utsende wambe ngo wana, utsidjo wamba ngo ulwawa, basi wamba kutsina papier. Sha redjeye mafundi, re yaka umumbizani, re mazahidi, ro wandru piya wakayapvo, wadje washuhudiye. Parce que mwanamshe woyi kadjabidi yapvo wanasasi. Ye mdzadze woyi kadjabidi yapvo yo huluka yanikwa wanahe. Wallah. Pvanu mndru nika wana huluka ndjema, sha pvo yo huluka mbi, yapvo wonde wala wazeze kasi, ze 50 euros. Yapvo hantsi mndru mmahe Maore, yadja yatsahe 50 euros. Pvahe pvo yahundre mna motro uwo, e motro pvahenda yafanye hazi, hadja hambuliye Burundi hadzima yapvo ntsudjo Burundi yaheshe isima isho. Pvahe hakubali tsu hende hamba ngondo yamtukuze, na pvala hakaenda yadjisise ndrongo za tsuladhimu. Bahi nganambiyo mwana mmahangu, mndru mmahangu woyi kana utsi djite shuhuli. Sha tsoredjeye mafundi ne madhwamana no nguwadjuo, wende wawambiye ukana, ye mdrumshe hangu, na dofikiri ke mdrumshe hangu. Hamba pvala kadjarantsiwa, yapvo namunidjule shawiri. Ah oui. Na mnidjule shawiri. Yapvo yatsitsahe mandzaraka ya uvundwe yahe yao, natsorenga, natsohurande ze mali, ya hurange haina mbapvi wo ibada udjao. Bapvo bahe bwana woyi, weka uno haya, mdrumme uwo, woyo ufirwa, ilo pede, ilo gedze. Parce que mdrumme wa kweli, kadjadjo henda ngwa ola habuliwa hende pvala, hende à la salle. Ipvanu mdrumme kadjaka ushinda upvehe mdrumshe à la salle, nde mana yaka umpuse. Yapvo kartsuelewa. Yapvo mdrumme gedze wo ipvahe kangudjishilo yapvo ngari hulaani ubo mdrumme, dawo tsi mdrumme. We shani. We mdru mdru, wa undru wangu ume udongo pvo wandru washe hanyu kana mwahelwa, mrereye, hau mwahelwa, mripishiye. Yapvo mdrumme uwo ngari mlaani u, Mnyezi Mngu naripvone shari shahe, sha haparisa mdrumshe yalingana naye. Yo zisa zihisa, ngamdjo zahe mwanamshe pvahe ya Mitswani fundi. Ngarango bo fundi, pvala mwamba ukana renge ze ndrongo zimrimre ntsini, sha bo fundi hwende trop. Ye bo fundi ngodjuo ka zina haramu no hufanya. Ngodjuo ke mdrumshe woyi djo kiri yazaye no hende. Pourquoi leo uto udéclarer mwana haho, hau mwaumbiziwa? E mwana hwamba mna haramu, yapvo na ne sperme yaho ne mbo yaho yo na haramu. Bahi ngaruhwambiyo bo fundi, henda wa déclarer, ba izo huzidjuwa no hende. Ngamtsongo risomesa ndrabo harumwa ze YouTube ne ze hindri ni sha ro hari mdjuwani shawiri. Yapvo kayiri bo fundi, ba kweli zina haramu, sha hufanya bo fundi. Kweli mwana ye mna haramu, sha hunde humli, ngodjo mla maudu ntswa kiyama. Yapvo tsohenda, wende wa déclarer mwana uwo, hau ulole mdrumshe uwo. Maliza, ata. Ata, dahi, halafu ngaruhwambiyo bo fundi kana la shetwani, ba ize ndrongo izo piya kutsi mdjeni, sha hudjuwa ka ngondo harumwa zina, ngondo harumwa haramu, no Mets le cœur, s'il vous plaît. Yapvo leo assume-toi bo fundi, ye zina wafanya, ne zembi wafanya, no Burundi wakahwenda, parce que izo piya huzilindi ka un jour ngezidjo hudja. Sheka kudja zidjuwa, kudja djo henda no hende, bahi yapvo ngamuhambiyo bo fundi ukarari. Sisi djidje sayi ngaridjo huvumbuwa. Na mi masini, mi de kina ndjo hudénoncer. Assume-toi, ye zembi warenda. Eka kutsu assumer, tswenda warenge mwana umdéclarer. Sha nganuhambiyo pvaho bo mwanamshe hama ndami. Zo kazirendwa. Mdrumme kadja hutsaha hawara, sha hutsaha ndola, kangudjo hulola, yapvo faut pardonner. Ah oui. Parce que kahusa humnika isho yatsahao, utsodjo huona salope. Yo nde problème si wanawashe. Kambwa isha mdrumme hamba, hawara mbali, ulola mbali. Raili ya hutsaha kandjo hulola, yapvo kudja djo kiri umbule Burundi, parce que kadja hutsaha zina, sha hamba ngudjo hulola. Yapvo bidi uhime, she mfungo shitilwa, nge humnike sha sawa. Sha raili ya hutsaha ndola na hawara tsi sawa. Yapvo hata bo mwanamshe, hufanya nayi, izo kazirendwa. Ka mdrumme hatsaha ndola, ndola, hawara, hawara. Sha raili ya huprome ka ngudjo hulola, yapvo menye ustahamili, ambe bo fundi rilolane randzi. Ah oui. Nafanye basi ke siri. Sha hadja amba ngudjo hulola mrenge zina mtsanganya na halali. C'est pas bon. Bahi yapvo hata bo mwanamshe pvaho ngauna foti, sha rihuswamihi, parce que ngaridjuwao, wangu haru Komori hudja ngauna nyura, c'est vrai, sha mdru kado la nyura, ni ya paro hana aibu. Mashallah. Na ridorenda djirona, redjinike valeur ya hatru, parce que nde mana ritsongo henda redjipvwa sheo, ngaridjipvwa sheo, mdrumme ya huru lahiki, amba ngu hatru ngudjo hulola, faut pardonner, parce que kahumnike Burundi, isho yandisho kautsaha, isamfute, yapvo lala ununwa ridjadi yakana hunika pvanu bo. Halafu ngarambo mabani hatru na djamaa dasi, ka mdru hatsaha ndola, ndola mbali, hawara mbali. Ka mdru havuriziwa kandjo hulole, mdru kamnika ye Burundi, na tesha ifungo, basi mdru kandza he siku ila. Sha ngudjo shitiya randzi. Sheka humnika, ngutsodjo hupvitsa hula, no hupvitsa hula hata, no hasa hende ho maze yakahwenda halozi, yapvo katsina tsahao. Zo ndizo raka uhambiya. Bahi ngaruhambiyo bo fundi, stahafiru, ba ufundi watru ruhandzao ha sababu ya Mnyezi Mngu, basi mwamba renge ze ndrongo zirimre ntsini, rizirenge rimra ntsini, parce que haina mdru ngena wadjo kaulala, sha henda wa déclarer mna mwana wo ibange innocent, ukatsudjuwa zipvirao, apvaha utsi mlole, tso mdéclarer, ya hundre mba situation, ya tsende ya hundru madhambi shihu ya tsitowe, parce que c'est trop, na tso garder, sha ngaruhambo bo fundi karadhi mdru uka pvapvo. Pvapvo wakahula huli starani, kayiri ufanya raha wende starani, Mnyezi Mngu yadjo uhukumu starani. Amin. Parce que kari heya pvanu tsena rihudonose, yapvo usahwa imbiya, ezina zaho zikubaliwa, zivalidewa. Bahi yapvo ngaruhambio bo fundi ulistarani, henda wadjistiri na one mdzadze woyi, mtsiredjei pvanu tsena. Beka mredjo wadjedje sayi, ngaripvo huvu mbona, mi masini, mi en tête harumwa e groupe ya djedje sayi na Turabu. Bashe wanu kwatsu watsaha. Sha ngamdjo Farantsa nge wahentsi. Parce que ngwa ndao zindji zilo za kweli, yapvo ngamdjo udzihwa randzi, ngerizi, hauma ona djedje sayi na Turabu mwafufunde hata mwapvweze telefoni, mwauwe wase ridjuwe ka wadzihwa no hata izo ze archives zo tolorongowa. Ah oui. Bahi ngaruhambio bo mbaba wewe, wakazele kofia la ndrabo, watenka ndu ya djinada. Henda reconnaître mwana ura haredja harwa ntsena. Henda warenge mwana hukahula huliza zina, yapvo le utsidjo udjwamba ukana, wo mwana wa haramu, oyandzi wa dara. Na husa hwende hule zina uhisa, henda warenge baba kapvatsi mwana wa haramu ngapvo zina, ngodjo hukumilwa maudunzi wa kiyama. Sha zisa zipviri. Sha utsidje pvanu ridja ruhuti na aibu tsena. Parce que kaidja pvanu aibu tsena, emdrumshe wangu ngudjo utowa, nono wana ngwadjo hulaumu. Yo nde mbapvi rakandza ruhambi. Na ibo mwanamshe Mmaore. Hamba nga mdrumme sha uka ufanya mascarade. Upvohe mapesa. Rikubali. Bahi yapvo towa ye mahari, nehene amba hilo mdzadze, e mwanamme wo yabali, yende yatsahe dani hahe. Wala bo Turabu nganuhambio, pvala ngarishiyao Alawiya, sha ntsina udjuwa umvumbwele dzina, parce que mdjuhu wahangu yo para Alawiya. Ilo dzina djema mi ulitukuza. Sha nganuhambio mdzadze ola mbeuhe, baba na bahangu ndo uprovoke. Ngulo no hanyo ya 100 mètres. Mbeuhe. Uke ama kutsumona, ndo uzadi ngoho bo utsumona, daula hasa fo binguni. Wola hasa hafo binguni, ye mdru mdzadze hama ndola ya lola ya zaya, ya mda wana wafe yapvo isho tsi hindru. Bahi nganuhambio bo Turabu, bashe ade ya hahe yarwa hudeya, tsoka ama katsuona, parce que tsuono juzi, hari ngapvo mdru yaredjeziwa. Abo Tura, abo Tura, ngihana, pvala wewe nde u, ndo bo tsina ruze Ndo bo visa. Tsina ruze visa, we. Voilà, ha wewe ndo uniko wanu ze laissez-passer, ndo uniko wanu ze hindrini, iyo nde mana nuhutsaha bo Turabu, kakarazi ubeuhe, ye mdzadze wa 60 woyi, ya safo binguni, kasola safo binguni, habakisha hotilo moni, wandru watsinde wamdzihe. Mbeuhe nda ola saroha hayani. Parce que wa Maore pur, katsuwa ishiya we didere djala uya ola. Yo nde pvaha indru nakandza nuhumbiyo, yo nde mana naharaka narenga nipare. Ok, mama. Nikwambiye ukabeuha Alawiya, hanywa koshi. Hanywa 2 mètres. Hanywa he hato ulimi wahe. Ta, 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 ta. Saka tsudjuwa ndo mme wakahumnika valeur, wakahumlola, ta wamnike wana ndo paro mdzadze, heri minyasi wadzadze. Katsudjuwa wa wakauvira nda hupvi. Bahi nganuhambio ukana karazi ubeuhe kahumona hadjilire, tsoka hama kutsumona. Bien sûr. Tsoka hama ndo uzwadi ngwaho bo utsumona. Ba ola ngena yatsaha, ula nde mana ina sa tsongo hudja, parce que kahavumbwa Turabu mudjo na wendji wamdunge, hauwambe tsinde heliyo haudjau. Yo nde mana nuhambio ukana mtsawe, ba ula nde mana ngwandzo ya ure succès, na apvo hailatsa. Yo nde mbano ngo ndzima nakauhambia ne mwandza shonga woyi, mdzadze wa hanywa koshi woyi. Wahe hanywa bwa, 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 bwa. Ari pvala pvaha inu hahundru nyumba nge karibu ne aéroport ya Mayotte nguredjezo wa Komori. Bwa Lawi. Kamba libe nga una dzina djema, watukuze le dzina djema laho ilo mdru wahu. Kamwade hane dungu mwade. Halafu tsika uhambia ukana, tawa Lawi ya hanywa koshi yahe ila. Umbeuhe yatsidjuwa husijini, ba ula ngwandzo husijini. Ok, tata. Kana ushinda, kana ushinda. Ok, mama Sidi. Salam alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oh, mama chérie, désolé, madame Yasmine, dako téléphone, ngarushiliyao, mama. Atishi, atishi. Assalamu alaikum, nyi wandru kaunga mrishiliyao, mdungo mpango unu, na mbisheni marahaba. Na nyi mdjoka udunga tsena, Mngu nadjaaliye keri djuwa na muo wa nono, Mngu yaripvone ajali, yaripvone mabaya, Amina, inshallah. Yaripvukishe ne ntsi inu na sino wana, insha Allah, ya Rabbal Alamin, wana uma hatru wa baba, insha Allah, ya Rabbal Alamin. Oh, mpango wa leo bo tira Mngu, bo na djisonrihe, au kana mi ngamdjuwa lista d'abord, yahe wo ifundi. Wo ifundi, c'est très malheureux, wo tira. C'est très malheureux, c'est très malheureux, unu msiba mdziro, unu msiba mdziro wa hundra ye Komori, ukana alamu ya hatru si wa Komori, upvahanu walo tabu, walo para fundi, hadjata amani. Wandru walo tabu, ika wandru kwatsuelewa, wandru pare fundi, hadjaeleza wandru. Inu ndi hali leo ye mafundi ndo wasiba ukukuza tuba mpaka haina mndru. Haintsu waduka Komori, waduka mafundi, Zinu kazidjaka udjiri. Sha leo inu haina mndru yenda shioni, yasoma hadisi, haina mndru udjo, ni mndru udjo sharabu. Haina mndru udjo sharabu, udjo upatiri, mbano ngo, ngutsonenge mna telefoni wahe, aheya, aruma, ampatsa, hamba izo yandzao. Donc, izo nde zintabisha omoni, haku, uzo ndziro, waka pvanu ngapvo za ubandi, yanu mabandi wayili. Yanu mabandi ya djida, shikundi bandi wa djida, tu mapaka uka hadhulumu mwana mkomori hama ndaye, motro ya hadja utsina maesha ya mdhulumu, ya mhada ya rumio fundi. Donc, wandru wadjuwa babu kana ye motro hafanya nayi, hafanya nayi kadjadjo henda, non, tout le monde a sorti. Non, tout le monde a sorti avec un homme. Kapvatsi mwanamshe ya tutedi yadjuwa mwanamme randzi hadisi ne naye randzi, ngiwadja walolana. Ngapvo wasubiria, ngapvo wasusubiria. Hemba nongo ridjo hamba nde mbaba woyi, ya sadukana woyi, na haramu kana mndru wa mlola. Hauka zina zo haramu, kapvatsi za handani ha, ziro hama nde zina. Ye zina zo haramu, rahana zinu ngo zontsi pia. Tsi basi zina zafanyiwa ni fundi, zina nafanyiwa ni mndru mdjinga utsuzidjuwa. Zina nazifanyiwa ni mndru utsuelewa. Hau yasomesiwa sha utsu amini. Hau yasomesiwa sha yatsuishiya. Sha mndru wamba we fundi wa kamili, ulo na mndru mshe, na wana, wadjo handzo wana hawo wahundrwa ni baraka, wadjo handzo wana hawo wahundrwa ni heri, wadjo handzo wana hawo wahundrwa ni wazikara wanikao, usubuti urenge mna mwana umhada ibari we fundi. Pvahe mwana, haumbiwa ni Mnyezi Mungu, ngono, ambe sha haka umuamini, woli hondo ufundi, haka mdunga harumwa ze darasa, kadjaka uamini ukana, oyi mndru udjo na biadamu na nina mfahamu, e mafundi, ngapvo mafundi wa kweli, riwaishilao, riwadunga, wori amini ukana anu mafundi. Sha ye mafundi wanu na mwatawe, bani madhwalimu. Wanu tsi wandru warao Mnyezi Mungu, wanu makufari wadjibadili mafundi. Ende yarenge mna mwana wa wandru ya mteshunga. Sha ndizo amba uyapvo mbaba. Tuloka dadi ya reconnaître mwana, mbaba nende ya mlole. Nende ya reconnaître mwana randzi, eka isa hazaya, nende ya mlole. Fasunga djo udjo ukiri. Ngudjo ureconnaître mwana, yangalie maesha yahe mwanamshe uwo yatsi mdhulumu, yatsi tongo ndahu baba tsanene mwana uwo, yeka isa hazaya, nge obligé yende ya mlole, tsi ndizo bo Turabu ngamdjo ura ndiyo mahalali yo, rendera mfudize kodi hata, rikuwa na hafu mfudize kodi hata, kwa izo azifanya uwo, azidjo uzifanya we wahangu na zaya, yazifanyi mndru adjina, na we wahangu mwanamme kazendjo kubali, mwanamshe wayafanyiwa zo, yapvo mdjo pvwa wanangu wanaume uliwa mfudize kodi. Kazi na wana yapvo ngaridjo wana. Zo ndizo habari kaungi zo ndiro ndondo. Eza husu ye mzade Maore. Maore woyi. Wallahi al-azim, ntsi badi, ninu katili. Ninu katili. Je suis kufari. Tsena kufari la shonga. Tsena kufari. Pvahe mndru mshimaya kaudja mangaliye. Ilo geze. Emdrumshe waho wakanaye wamwambia tsi unu mfukara dja umona. Yarengwa ni motro edi yamtafanye, tafanye. Hakomeya, o sabu hakomeya. Hakomeya, hatafanya, hatafanya, hati mare, hatafanya, hati mihono, hati mindru, hatafanya. Ngono, usubuti kweli, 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 kweli. Usubuti kweli, kweli, udjipvwe udje. Udja hausi ukana pvanu mdrumshe wangu endi halolwa, pvatsina ukana hanambiya. Bo mshe yoku, bo tira yoku ya kungiana nene, mwana mume. Oui, maman. Yoku ya kungiana. Parce que warambu ukana, ye mwanamme Ngazidja dja pvanu, weye udja tsaha maesha. Weka udja ya weka dja tsaha furiti yale, na bate yale, na bangi ya bure basi, na mvinyo ya basi. Sha udja tsaha maesha, ye dia ngalo wa mtowa. Hajua izo yaka ufanya. Hajua kana mwanamme Mngazidja fanya maesha, ye utsaha yatowe miliari, ni wangu maesha yahe ya leo na maudu. Ngono, harenge mwanamme uwo hamdhulumu, motro wa manu, wamdjukana wosi, motro wosi mdubani hahe. Harenge ya djo mdenga ya mdoze mwanahe mdzima yapvo, hamdhulumu, hamboze mali. Sha ngaramba we mafundi. Ye mafundi waka, ye fundi yaka mubiza. Narenge jukumu yu apvasa yinu. Wasikentsi, wado parwa, wedja umbiza, wonikwa ikafe wehinwa, wonikwa 100 euros toposhoni, wenzao maudu zeidja wamba kana kasturi djuwa. Hauka ya halabu, ya halabu ya usilamu. Yeka uono mwanamshe ya paro lolwa, hadja hamba ngwandzo ya lolwa. Yo uparo lolwa ni ndo, kilolwa ni mdrume fulani, ye mdrume yo paro udisiwa. Mdrumshe woyi haruka humlola, ipvanu humfunguwa, ba kana zori mloze. Kana zori mumbize, hadjo kubali ukana izo kodi hau izo ndrabo. Yo ndele ko iziko ufanyishiha. Pvanu hata hunu eka ngotsaha nationalité. Mwanamshe udisiwa kana yo paro lolwa Komori, nga obligé upare fanye papier Komori. Unese ukana kudja paro lolwa. Ngono, hauka ulolwa randzi, nge udemande nationalité. Basi mafundi waona wadjuhe, wahubiri mwana uwo, raizi hundrwa ni ajali, parce que mwana uwo hangamiza ze mali, ye mwana kweli yaka utsaha papier, sha pvahe yaka utsaha papier, sha pvahe hadjevesi, sha ye mwana pvahe mwana mume, hafanya naye ndazi za bo turamu. Oui, oui. Kambo udjo investisa mali ya madawo, enda renge mwanamshe udjo kana mwanamshe woyi, idjo mkinishi hazaye. Yazaye. Udjo ka mosho hakakazaya. Udjo ka shababi hakakazaya. Sha omwenga wone twamaya, ya kwe mwanamshe woyi ngena maha 25, mwanamshe woyi ngena maha 30, ngamina twama, nge twama ngiyo. Riombe Mwenyezi Mungu ngamina twamaya, ukana bese Mwenyezi Mungu ngudjo twamna mwana, yadja ritole makartasi. Sha ndo warenge mndru ulo na 48 ans. Wapvasa iwe saza wana mfukari wa mndru wanahe basi ya mbayi sitini. Yapvo katsina mwana apvo tsena. Halafu ngoni ndo kana mndru wa mndru makartasi yapvo. Hau wo wakahenda udjimwambia ukana nde rafanye mariage ranu. Nafanye pacte. Nafanye mariage, tout ça pacte, nafanye mariage. Nafanye mariage randzi, ngendje nifanye ndola. Ngono, sha izo pia hambiwa ni Mwenyezi Mungu, sha uka hambiwa ni Mwenyezi Mungu, yo kaisuka zabo basi wotsirabo. Ye mdzadze uwo naredjeze. Ye mapesa isa ngamo ukumbi ya uhasa ndwani wa ruwenji ritowa fidiya. Sha ye dhahabu, ye mahari natowe, na biye mndru maye wedja yapvo. Natowe. Dalila zaho beka zidjazibiza Maore, mga zidjazifanya Maore, we uzamba, watsina urindiza, watsina uria, we usubuti weza ledji, ba ile we zidjaza hao nazamba, natowe dhahabu, ne mahari ya mnike, ya mide Mwenyezi Mungu yenzahe, ikiwa mabwo mndru mshe akamuhiba, akamuhiba, akamsurufu, lazima wenda ya mlola, ne mahari ya usha wakamusurufu, yapvo hamsurufu, she mahari, na mnike mahari yahe, ne dhahabu yahe nzahe. Izo nde zamba nakandza nambe Mwenyezi Mungu nareze mwiso mwema. Amina. Mungu yarihifadhwi. Mungu yari auniye entsi ya Komori ro pvontsi, ro mwoni mwahe Komori. Ro pvontsi dju pvanu, baze ndrongo kazitsi nyangu, Mungu ngudjo rihifadhwi kangwa pvendze. Amina. Kandza nuse suala tsena. Ela ba nahambia uzamba basi umwendjia. Oui, tsizamba, tsizamba mwandoni, tsizonesa. D'accord, halafu mndru ngudjo upara wewe, eka halafu nipara mtsodjo contact, inshallah. Mndru akana baraka, ngaridjo uvuka, botira kazana, banga zidjo uvoneka Mungu apvendze, inshallah, ya Rabbal Alamin. Inshallah, mama. Mungu kaka usabiti, ya hunike ikibala, ya hunika hikima, ya huzinishe hikima ulo nayo. Amen. Ba, eza muzinisa kazana wambe ukana, c'est très beau, mon fils. Merci. C'est très beau. Non seulement tu as la beauté, mais tu as la bonté. C'est pas un garçon. C'est pas un garçon, botira, c'est un homme. Ouais. C'est pas un garçon, tu es un homme, tu mérites un mariage, tu mérites une femme, une femme de cœur qui va t'aimer et toi aussi tu vas l'aimer, Inch'Allah, ya Rabbal Alamin. Merci beaucoup, Inch'Allah, maman. Ah, il y a du courage, moi. Merci. Ah, du courage, chérie, ya bon, salam mwema. Merci. Mwenyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, ho handza he Rabbal Alamin. Combat continue, mwana Mahaz Bogos Videl. Mwenyezi Mungu aridjaanliye izo ikao ndo rambao, yarinike ze kabuli haraka. Hauka ngaridjo ya ukaya, kena utsokiri, baada ngarandzo uzi change, zitso change. She mwenyi utukufu Mwenyezi Mungu ndo unika wandru ye change, ndo unika wandru kabuli. Wo ndo rimwombao yaridjaanliye kheri na baraka, ze ndrongo zinu zi change, he kudratillahi ya Mwenyezi Mungu, haukaya ngazendao ngazampire hao, sha ngari amini ukaya ngapvo waelewao, ngapvo waelewao ukaya zinu kazirendwa zinu tsi ndjema, nana ngapvo waelewao ukaya vaut mieux rizie be zambwao ngazendao nayi, nana ngapvo ikao walo na zitswa zapvo, ikao wambwao magaya, o magaya. Mwenyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, ho handza he Rabbal Alamina, yadjaanliye heni ulo harumwa taabu zilawe, heni ulo mwade yapvone, heni wandzo mdrume, Mwenyezi Mungu yambe mdrume wa ziyo na madji, heni wandzo mdrumshe, Mwenyezi Mungu yambe mdrumshe wa ziyo na madji, ze profit zilawe, he mdru adodjo ukaya vaut mieux que je pense avant d'aller, he mdru tsuhenda yalole mwanamshe, ikao kutsudjuwa eheli yahe, ne comportement yahahe, ne le bumbwa lahahe, hau mdru yakubali yalolwa ni mdrume, na kutsudjuwa mdrume we le bumbwa lahahe, ne comportement yahahe, ne ze twabia zahahe, wo mdru ulo harumwa hasara. Vaut mieux ndo tunda nge wakati ndo tuba harumwa ze piège. Mwenyezi Mungu narinike hatima ndjema, arambiye e mwanamshe watru ikao nde yapvitswa le kafa ne fundi wa dini woyi, rimwambiye ya ukaya, t'inquiète pas, parce que ngudjo hudja, ha hwandza, iyo tsi hwandza hahe, sha yo ishe message inu ngudjo hudja, hau eka kana hudja, yapvo natsahe turamu, yakaze turamu pvahanu. Kabula, ya mfume, ya muwe, yadjuwe ya ukaya, yapvo kana uvumbulwa, hau kana upvenulwa. She eka kadjadja, wallahi, il va regretter, haukaya ngarandzo ze ndrongo zinu zizimihe, zife, zitsifanyishihe, ba unu upeu. Oui, maman. Ça va, udjuwa? Ngami en direct, ngamdjo upara. Merci, chérie. Ok, maman. Mwenyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yaridjaanliye rike wandru wahandzana na upvendzana, ishi udjwandzize roho yaho, wandzize mwananyaho, izo udjwandzize nafsi yaho, wandzize mwananyaho, ritowe ezembi, riwane nezembi, ili zichange, hata mpaka dayapvo. Boum, longue vie à vous, insha Allah.